Obosabi ore ndoche obwate egefagio. Naro tianda ase oboyanga obo, nobuse isiko iga nari risiko rirarurukane. Ee ndoche nomosabi ore sana. Ntebi ng'o? Mbuya ande, ango yago naro. Ango, obe, ango gaki mbono iga asokire agenda bw'ombogo, nere natebekire ogocha, gochia komorora oo. Ombogo moino aa, naimokia ebifaa bionsi ekwende Anche omorore. timaeti agenda twoteba gogocha ngotebie ogende oo. Igo omo nkarachiete? Tari kare mono, buna buna gwasoire iga konyora osokire. Oo, tiga amorore, nki? Nyanchoka nore. Nyanchoka naende okobori tokoranywa rikairo rire nyomba. Kairo inche tindi gocha nanyuma kairo. Gaki naye kari. Tindi gocha nanywa kairo. Soa nyomba toranywe rongori. Nyanchoka nore. Nyanchoka naende. Mondangererie egento nkere bo ndete komotebia omogwere chiang'ombe inde korumbura karamotebi karamorangerie. Kwani nki otagete komotebia? Ah tiga aye karamondangererie egento nkere tokomoa nkoma agontebia. Na inche tari secretary yaye tiga namorangerie. Mondangererie. Nyanchoka, nyanchoka, ngocha are. Oitabire tata? Ngocha are ah. Eh. Eh, naki Nyanchoka? Eh. Ore? Sabina, oraringia are amagoko. Yaya gose ngoabusa narenge iga iga. Karibu iga genda gochia rogoro iga aria oabuse. Kwaigwa kwaigwa. Omosike oyo akarwarete endurume? Mbuyande, narenge iga aria eroom, kobanga oboyanga bori nase ogositiga. Nakomiseti bobe. Mpaka naro tiga ng'etere, inche nkorore rero. Gwakorire buya naende, nakorote rero. Anoete? Buna naki? Ntogokwanera iga iga. Igo rero ng'a ngokora kwendi, ngocharoki inde egetabu. Bono iga yaya gaki. Nari rituko riranchakere buya tata omanyete bono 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 bogokiia nari rituko rigochaka buya, riasioku. Yaya tiga mogoroba togocha aa kore kwende. Aka ngotwatire gochia kwendera ogoro iga aria sibiti mbi. Tiga mogoroba, nange togende gochia gochia alafu ngotebia endoto naro. Eeh, igo mogoroba ngocha nkore nkore ekwerende magega aria ndute rigena. Gwacharokire mogoroba. Tinyora omanyete naende okare roche, naende ngokora ekwerende. Igo buna nkoruta rigena iga, naende tindi gokwana omanyete na nkoyago nere gose nere togokora Bono- egasi nere. Sitari nakomeseti tigani Eh? mogoroba. Ng'ende kabisa ndagere. Tari bo? Tigokwana mono onye ndari Obe. Igo ng'ende kabisa mbe ready. Tomferi naende rende. Eh? Sawa, tiga ng'ende egasi twabwate na nkoyago. Rende nacha komochekia eng'encho gete aya, rende gose nkokwana tore? Sawa, Eh? bye. Hello, everybody. My name is Diana Marita, and my stage name uh, is Sabina. And I want to encourage all of you to please, please, please like our page. On Facebook is Ndizi TV, and on Instagram is at Ndizi TV, and on Twitter is Ndizi TV. Please, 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 on YouTube, please subscribe to our YouTube channel, Ndizi TV. Thank you.